Wakubita hano hanze. Ntavyo rata. Mama, ndaruhuka gatoyi, ibindi ntazi turabisubiramo. Yego, nanje hinge mpetse gusekura. Iyo wumva uno musi wo ntahamo ndabigirira. Ma, ivyo urimwo ni bihe? Nawe mbona ndiko ngira ibiki nawe? Eh, ninde yagutumye gusoromera ibijumba? Ndiko ndasoroma ibijumbu nyene, ndiko ndabisoroma aho iwawe, none ngirene? Eh, aho iwawe imibuto waraje kumfasha. Ugira indero wa. Urumva? Urazi ko nakubyaye. Amahera ntakose waraje Apana. kumfasha. Kunsubirira mu kanwa. Ariko ndabire uriko urafasha kubisoroma. Aho ntabisoroma none wewe uhereye kuva umunsi ndakubyara, ibyagutunze gushika uba umusore, gushika kugeza uno munsi uri umugabo, sibyo? None watunzwe n'ibyo wirondereye? Ariko gashama. Canke wabirondererwa na Ariko jewe? Gashama, abantu banakundiye. Nakubwiye nti mbega igihe ndakuvyara, sibyo, ugakura ukaba umusore, ukangana ukungana uri umugabo, watunzwe n'ibyo wirondereye canke watunzwe n'ibyo nakurondereye? Mama, urumva? Urumva ako kagaye kawe? Akagaye nkandi. Eh, uri kurima mu mirima wanyeretse papa yampaye, papa yambyaye yampaye. Uramwironderera. Akarimi noneho navyawe n'Imana. Urayizana je imito aho ndima. Uramwironderera, akarimi kako ntugafise. Namba ari Imana yambyaye, nawe nyene urayizana impaho ndima. Ndakubwiye nti uwo se uri kurambwira uramwironderera, kuko n'akarimi uragafise. Twumvikanesha mama, twumvikane, ntusubire gukubita isuka ngaho. Twumvikane. Ntusubire gukubita Jewe isuka ngaho. Reka je nisoromere. Sawa, reka tuvyereke. Je ngira ndakwereke rero. Unyereke Iconze. ibiki? Reka uriyo suka, reka uriyo suka, ndayikumenesha agahanga, reka uriyo suka. Rekura, rekura, ntimukomerekane, rekura wewe, rekura na wewe, muriko mufiki, reka, reka. Iki. Ah. Mureke mutama watanga. Tanga. Afise. Wakatugana kubashinga. Wakatugana kubashinga, tawa. Nakwatsa ikofe jewe. Oya, hoki. Narakubyaye. Imbere, imbere wewe wa muvyeyi we. We hoki. Hoki. Tugende, umwana nikuye nakubyaye nareze. Urambari. Reka ma, jewe burya jewe urya mo ndagowe jewe. Oya, nukuri utagowe nukuri. None muza kugira gute gantuze? None tugira gute nyene? None ariko ararya umwana yavyaye gashahu, akemera akamurya. Ha mukama. None gama ntubona yuko burya twamuhebeye? Murabona tubaye aho dupanze. Yego. Kurima n'amahera. Kurima. Aho ndima. Urabona nyene aho akora ku kazi nyene arazana udufaranga, hanyuma tugakotesha ahantu turima. Iyo baruzi yuko naho twarimye twakotesheje, usanga yagiye gusoroma. Ego, nukuri kwa Mungu. Iyo menya ko ngiye kuba ku giti nk'imarankoni, jewe sinari kugerayo. Mwananje, nukuri byaravuzwe, wagiye ubizi. None ugira harabuze n'uvuga ati burya naho uriko uragenda kuri urya muhungu, hajya ahantu siho yavutse. Abantu ndazi baravuga. Mama nawe. Ndazi baravuga. None rero ni kuki wewe abuza gufuma bereka kwa se urya muhungu, basi ngo data wanje muze kwirondereraho mwirimira? Ubu rero yamukariye, nyina wiwe yamukariye rwose. Bashi ubu yamukariye kugira ngo amujane kwa se. Urya muntu wawe? Yego. Yego nyana. Yamukariye, yemeye ko azomujana, mugabo avuze yuko- Yavyemeye? Yego. Aho. Ngo mugabo ngo inzoga tuzimenya. Arimwe muzozirondera. Mwananje, mbe ndakubwire, izo nzoga jewe mukaramuka mubonye hageze muze mumbwire. Jewe nukuri nzobahereza urwagwa, muze mwongereze izo muzoba mufise mumushire. Amwe kamawe, jewe nzobona turarose itongo ry'iwacu twebwe turima, atawe tugera Nawe sharaba atakuvuga ati hageze kuriha amahera canke girani. Nawe sharaba ingene wanokotse, usigaye kumwe mukama. Emwe, jewe ndabikwemereye. Kandi rero ndakubwira ikindi naco: uko kuntu muriko muraza kurima mukotesheje, jewe ndafise itongo. Ubu rero urazoza ndakwereka ikivi muzoze murarima umwanya mukiriko murakotesha.